ye swalatul haja inu swala hindri? Hauka ye swala yinu si huishiya yo uvumbulwa makati mendji. Sha iwaswili wakati ya ukana yalazimishiwa, haina mdzima ndasi yadjuzise ye swala yinu inu swala hindri. Eka mndru ngwandzo ye iswali, ye mndru iswali namnadje? Yao nde mahadisi yahatru ya leo, biidhnihi jalla jalaluhu. Na womba Mwenyezi Mungu jalla wa ala yaruwafikishe harumwa ye mahadisi yanu, rishinde riyatekeleze hama nde namna ikao yadjuhu, hama nde namna ikao yatsashiwao, ne namna ikao ndo Mwenyezi Mungu jalla wa ala ne mtrume wahahe waamrisha. Watukufu wa Islam, swalatul haja, yinu swala ikao yo uswaliwa ne Muislamu, o wakati ikao ndo yahutadjiyao Mwenyezi Mungu jalla wa ala. Eka ngumhutadjiyo harumwa haja ya kidunia, au eka ngumhutadjiyo harumwa haja ya akhira. Ze haja izo zontsi pia, eka mwanadamu Islamu wakati ikao ndo yahutadjiyao Mwenyezi Mungu jalla wa ala, yo uswali ye swala yinu rambao swalatul haja, na yo ihaya harimwa rakaa mbili, haombo Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, harumwa zile ikao ndo yahutadjiyao Mwenyezi Mungu yazihowe. Sha ibakishiwa ye swala yinu mndru iswali namnadje? Bal hata ngapvo wandru ikao ngwauzisao ye mndru iswali wakati hindri. Eka ngamwiswali ngamdjo iswali namnadje? Watukufu wa Islam, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ikairi wahe ziumbe, ye fundi watru, ye fundi yapvehwa yadje yarisomeshe, haina ibada ikao ndo ridjoka huifanya, rifanye ha undro hama nde namna yariamrisha, ngurisomeso ye namna yalazimishiwa haina mdzima ndasi yaswali ye swala yinu wakati yadjoka uhutadjia Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Harumwa hadithin sahih, Mtrume alayhi swalatu wassalam ngurambiyo ye namna yinu ya ukana, eka mdzima harimwa nyi nguhutadjio Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala harumwa haja ya kidunia au haja ya akhira, ngebidiyo yafanye ze ndrongoo zinu ikao ndo ridjoka hudja rizonese. Ye ndrongoo ya mwando ngebidiyo yatawaze. Baada yadjo utawaza, yatawaze mtawazo mwema. Ye mtawazo mwema nda upvi? O mtawazo mwema, wo ndo mtawazo ikao ngowafikiyo o mtawazo wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Baada yadjo utawaza, harengeza o mtawazo mwema ikao ndo yatsashiwao ya utawaze, ngebidiyo yahime yaswali raka mbili. Yezi raka mbili zinu ngudjoka uziswali wakati hindri? Haina wakati ngodjodjuwa uziswali. Walakin, nusu harimwa wanazioni wonesa ukana eka huziswali pvo masihu, ayi bimaana hudjuha harimwa ndrongoo za 3 heures, wakati ikao Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala yo uduba harimwa ze mbingu za dunia, hado uzisa ye ndopvi yo hutadjio haja hosoni mwa warumwa hangu nimhole ye haja yahe iyo. Au wiswali o wakati ikao ndo Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala yadjo hudjaaliya wiswali. Ye ngodjoka huiswali namnadje? Ho ndo mahala ikao yalazimishiwa rishinde, rirambuwe, risome, ridjuwe. Ho mndru uswali swala yinu, ngebidi ya mwando, ho mwandoni utriye niya ya ukana ngoswali swalatu alhaja, nde niya yo nde ya mwando. Baada udjo triye niya uhime uswali raka mbili. Harumwa ze raka mbili zinu, nusu harumwa wanazioni ngwoneso ukana harumwa raka ya mwando ngodjo soma Suratul Fatiha. Baada yapvo usome ye Ayatul Kursi. Ye Ayatul Kursiyu ngodjoka huisoma mara nga? Nusu harumwa wanazioni ngwoneso ukana ngodjo isoma mara ndzima, au mara ndraru, au mara mfukare. Amma ha usahilisha uisoma mara ndzima ngiyo tosha. Baada udjo some Suratul Fatiha, usome Ayatul Kursi harumwa raka ya mwando. Amma harumwa raka ya pvili, ngebidiyo usome Suratul Fatiha, usome na Surati Al-Ikhlas. Baada udjo utimizi ze raka mbili zinu, hukantsi harimwa tahiyatu hata hutimiziye swala, huriye salamu, ndo wakati walazimishiwa udjuwe ye namna ya uomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harimwa ye haja yaho. Baada udjo ure salamu, ngebidiyo ufanye, ngebidiyo uhuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umvumbuwe Jalla Jalalu. Ye mndru uhuza Mwenyezi Mungu namnadje? Ye mndru mvumbuwa namnadje Jalla Jalalu? Mwenyezi Mungu ngurambiya ukana, "ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها." He madzina matukufu ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, na mumwombe he madzina yawo. Baada udjo mhuza Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, humvumbuwa, humtukuza he madzina matukufu yahahe, ngebidiyo urende uswaliye Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ye kayiri wahe ziumbe. Ye Mtrume mndru mswaliya namnadje? Pvwadja swigha zindji, harimwa riwaya zindji, zirisomeshao enamna ya uswaliya Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Mongoni mwa ze swigha izo, ngapvo ye swigha ya kayiri. Ndayi, salatul Ibrahimi. Nde swala ya Mtrume ikao si humswaliya harimwa etahiyatu. Ye mndru humswaliya namnadje? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Iyo nde yambwao salatul Ibrahimiya. Ngodjo swaliya Mtrume he swala iyo. Baada udjo swaliya Mtrume, ngapvo dua muhimu yalazimishiwa uyisome uyidjuwe, udje uyombe dua iyo kabla raha udjarenda udjakaza ihaja yahaho mtukufu. Ye dua ndayi, الحمد لله، أي لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش الكريم، أو سبحان الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر. Eka hudja ne dua iyo, ngodjo kaza e haja yahaho ikao ndo ulo nayo, uombe Mnyezi Mungu harimwa izo ikao ndo uhutadjiyao harimwa e haja yahaho. Eka haja ya kidunia au haja ya akhira. Watukufu wa Islam, ngapvo swigha zindji ikao zidja harimwa zi hadithi, e namna ya uswaliya Mtrume swallallahu alayhi wasallam, ne namna ya urenda ya uswaliya swalatu al-haja. Sha inu ikao ndo raonesa inu, inu nde simple, inu nde nyangu, ikao haina mdzima ndasi ngudjo shinda ya isome, ya elewe, yake mndru wa hirumia wakati ikao ndo yadjoka hutadjia Mnyezi Mungu Jalla Jalalu. Watukufu wa Islam, hata nde yapvo ndo rirendao ndo rikazao kifu ye makalima yahatru, na omba Mnyezi Mungu Jalla wa Ala yaruwafikishe rasi ranyi rike wandru wa hwenda mbio, ha udjuwa ye sunna ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam, ili rike wandru wa hirumia harimwa uhayati wahatru wontsi pia. Watukufu wa Islam, haina mndru ikao ndo djo hundra bahati haono video yinu, nake mndru wa hitangaza, ilo wasaya ikao kwadja hundra bahati, au kwadja shinda wahundre bahati wasoma e namna ya urenda ya uswali swalatul haja, wahundre bahati pvao, wahundre maelezo yanu, hauka Mtrume alayhi swalatu wassalam ngoneso ukana, ye mndru ikao ndo yatsambaza ndjema, basi ngutsohundra zi adjiri sawa ne mndru ikao ndo yazifanya. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haja.